U galeriji Art Get Kulturnog centra Beograda predstavljena je knjiga Belgrade Row istoimenog fotografskog udruženja koje je posvećeno fotografisanju Beograda i autentičnog života na njegovim ulicama. Knjiga fotografija obuhvata period stvaranja tog kolektiva pre nego što je proširen na 10 članova. Ovo nije Beograd iz reklama, turističkih kataloga i promo spotova. Kraj ovog Beograda prolazimo svaki dan. Možda instinktivno i okrenemo glavu jer ne želimo da ga vidimo. Jer nas rastuži razbesni ili stvrdne knedlu u grlu. A neki od nas u njemu baš vide život sam i njegovu lepotu. Presnu, neisfriziranu, neispeglanu i nemontiranu. Poput kolektiva Belgrade Row, čije fototraganje je baš za tom stranom Beograda od sada dostupno i u istoimenoj knjizi. Do tih stvari je jako teško doći, postoje, ali jako morate da se potrudite. A opet, s druge strane, mi smo negde, da kažem, i osjećali kao fotografi odgovornost da prosto damo tu alternativu, da prikažemo da Beograd nije samo Kalemegdan, Skadarlija ili nešto treće. Ta manje, da kažem, pod navodnicima fotogenična mesta, neke, recimo, dalje naselja ili predgrađa, nešto što nije standardno. To bi svakako bili neki detalji i apsurdi u ovom gradu, koji, onako vizuelni, kojima su ljudi sa strane često zbunjeni, a nama su svakodnevni. Na primjer? Na primjer, mnoštvo nekih reklama, bilborda, objekata koji su postavljeni na mestima na kojima ne bi trebalo i tako dalje. Više od 4 godine udruženje fotografa Belgrade Row neumorno hvata taj sirovi Beograd koji nije beo. Beograd požutelih i uronulih fasada, napuklih straćara, usnulih radnika po menjačnicama i beskućnika po klupama, šibicara, zarđalih karoserija i izubijenih poštanskih sandučića, noćnih poljubaca i ambolija po sedištima nekad voljenog stojadina. Urednik fotografije je poznati kanadski dokumentarni fotograf Donald Weber. Izborom 75 fotografija predstavio je ne samo rad kolektiva Belgrade Row, već i svoje intimno putovanje kroz grad. Kuriozitet su svakako i komentari običnih Beograđana, poput starih šankera u pivnici ili ribolovca na ove fotografije. Tako je ovaj album postao još ličnija hronika grada koja je prešla sa Beogradom na ti.